Igreja Katólika Timor-Leste kondena maka'as hahalok diretór eskola ne'ebé komete asédiu seksuál hasoru estudante. Amu Bispu Dioseze Baucau, Dom Leandro Maria Alves, ba jornalista Timor Post, iha lansamentu Caritas Nasionál Timor-Leste, iha sábadu foin lalais ne'e, iha Igreja Katedrál Vila Verde, Dili. Dom Leandro lamentavel no konsidera profesór refere la iha étika no la iha morál. Aktu sira hanesan ne'e kontra doutrina. No mós ita hatene katak iha ita-nia nasaun mós iha ona, iha organizasaun sira ne'ebé mak halo matan ba iha, hodi atu bele proteje sira ne'ebé mak vulneravel. Ne'e mós igreja mós iha dokumentus kona-ba atu proteje ba vulneravel sira, ba ki'ik sira, no mós ba ema sira ne'ebé maka ita bele vulneravel. Ne'e duni husu, ita bele dehan ita lamenta ba hahalok ida-ne'e, maibé ita hein katak husi buat ne'ebé mak agora ita-nia sosiedade ka foti sai ne'e, bele mós eduka hanorin ita hotu atu oinsá mak iha ita-nia vida ba loron ninian bele respeita. Ita haree ida-ne'e, ita ko'alia ba ita-nia étika ninian. Enkuantu tuir Konvensaun Direitu Labarik, iha kualkér situasaun akontese violasaun grave hasoru labarik sira, lei iha hodi akuza autór ka suspeitu ba justisa. Klaru ke aktu ida-ne'e konsidera prátika asédiu seksuál, no ida-ne'e forma violénsia ida hasoru labarik. Sira asesu informasaun. Maibé tuir be Konvensaun Direitus Labarik, no mós tuir direitus labarik nian katak wainhira labarik iha situasaun, kualkér situasaun ne'ebé maka akontese violasaun ne'ebé maka grave, ou labarik iha situasaun ida ne'ebé mak perigu, ita iha lei ne'ebé mak bele akuza autór ne'e ba iha justisa. I ita iha ona lei proteção das crianças e jovens em perigo, signifika katak autór judisiáriu sira, autór jurídiku sira, oinsá para atu bele uza lei proteção das crianças e jovens em perigo para akuza be autór ne'ebé maka halo asédiu seksuál hasoru labarik. Klaru, ita konsidera katak asédiu seksuál ne'e parte tipu violénsia ida ne'ebé maka tipu violénsia ida hasoru labarik. Entretantu, Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun G, ne'ebé trata asuntu edukasaun, kultura no sidadania, sei halo fiskalizasaun kona-ba problema ne'e hodi prosesa ba oin. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.